Hukum sebar ore berhijab gambar perempue pakai purdoh dale media sosial. Buleh ko dok? Gambar hok tok tutup telekung kito takut doso. Gambar ore tino pakai purdoh lah kito pun sebar. Buleh ko dok? Supo tulah yo tok leh jugok. Sebab setengoh ore tu selero dio ore berhijab, ore pakai purdoh. Pakai seksi tok minat dio, mugo dio tok lebah jugok ke. Yo jadi yo minat hok pakai purdoh lah. Hok pakai purdoh dio pun koyak. Allah, ni lah bidadari ambo. Dok koyak hok tu. Tengok hok ni, hok ni lah bidadari ambo. Bukok purdoh tak dok gigi. Bertukar. Hok ni lah mimpi ngeri ambo. Namo. Jadi tok leh jugok deh. Perempue ni selero dio lagu tu. Lelaki tengok tok leh jugok. Sebar bakpo nyo bendo lagu ni. Neh. Kalu tok jadi hare pun makruh tetu doh.